sunrise? No. Here sunrise, here second leg. Tomorrow here the good beautiful, here the 16. Inside, inside is the mountain. Yeah, mountain. 22? 22? Yeah. Okay, 22. Okay. 22. Today how long time? Depend on you. Are you anywhere slowly? Slowly? Finish time to evening maybe too late. Maybe 4 or 5. 4 or 5. 4시 5시 끝나니까. Are you quick? Sunset view. Yeah. Do you want? Are you slowly to Okay, 6? sunset? 6? Yeah. Sunset? Yeah. Back. Yeah. Okay. So you anywhere slowly. Okay. You anywhere quick. So early finish. And then 이거 어떡하냐, 비가 와서. 비가 주룩주룩 옵니다. Này để gọi tôi đặt. Đấy, đúng rồi. Nãy đi đâu ra? 좀만 따라줘. Waiting. Wait. 맛있어. 여기는 뭐야? 잠시 쉬는 곳인가?
여기 카메라 500각. 소리. 준아, 아까 왜 밖에서 그 할머니들이 금 딱지 팔았잖아. 그걸 저기다 붙이는 거야.